Сәлам дуслар! Безнең менән бергә йырлы моңлы кәрәт коерга әзерһегезме? Улайһа башлайбыз! Бүген студияла егәрле, дәртле кыздар һәм малайдар. Әйдәгез танышайык. Мин Ангикай. Артурчик. Ярва Самира. Хомай иң матур кызыкай. Нимә ул фольклор? Халык моңлы йыр. Халык ижады. Халык иҗады, дөрес, фольклор ул халык иҗады. Фольклор инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә халык акылы дигәндә аңлата. Ул бит инде безнең музыкаль иҗат кына түгел, әкияттәр бар, легендалар, Әйтемдә. эпостар дөрес. Тагы Уенда. уендар дөрес. Әйтемдәр. Төрле йолалар, әйме, байрамдар. Ниндәй музыкаль фольклор жанрлары бар? Йыр. Бейеү. Инструменталь. Дөнья халыклары музыкаһы нимә ул? Һәр халыктың үзенең халык йыры бар. Халык йырдары була, Биюләр. халык бейүдәре дөрес. Киемдәре. Киемдәре, һәр халыктың йырдары, уен коралдары, милли киемдәре ул рухын сагылдыра, шатлыгын, кайгыларын. Игътибар, музыкаль кәрәтнең шарттары. Беренчедән, мин һеҙгә 3 я 5 нотадан торган көй уйнайым. Һеҙ шул көйҙө танып, дөрөҫөрәге йырҙы танып, уның башҡарыусыһын танырға кәрәк буласаҡ. Икенсенән, ҡунаҡ һеҙгә үҙенең йырын өйрәтәсәк, беҙ уныға үҙебеҙҙең йырҙы өйрәтәсәкбеҙ. Шулай итеп, бер юлы беҙ 2 йыр өйрәнәсәкбеҙ. Шәп бит? Шәп. Шулай итеп, уйнайыммы көйөн? Әҙерһегеҙме тыңларға? Инде күңелгә. Дәртле генә, күңелле генә. Яй тураһында Яй тураһында дөрөҫ. фольклор тигәс бер ни группа йырдайҙыр. Дөрөҫ, төркөм, һин дөрөҫ уйлайһың. Ул 5 бармак. 5 бармаҡ, Әйе. афарин, әйе. 5 бармак киләм. 5 бармаҡ төркөмөнөң Яй тигән йыры. Тимәк, бер нисә минуттан беҙҙең студияға 5 бармаҡ төркөмөнөң солисы Василий Гафаров һәм музыкант Ришат Рахимов килә. Улар килгәнсе, беҙ күнегеүҙәр эшләп, тауышыбыҙҙы йылытып алайыҡ. Беренсе күнегеү ул беҙҙең тын юлдарын йылытып, тын юлдарын асыу өсөн була. Хәҙер уң ҡулығыҙ менән уң яҡ танауығыҙҙы ябағыҙ. Тынды алабыҙ танауҙан һәм сығарабыҙ танауҙан. 2 тапҡыр тәрән итеп тыналабыҙ, тыныс ҡына 2 тапҡыр эшләргә кәрәк. Әйҙәгеҙ, башланыҡ. Уң яҡты ябабыҙ, тыналабыҙ танауҙан. Һәм танауҙан сығарабыҙ. Ҡабаланмайбыҙ. Тағы берҙе. Арҡаларҙы төп тотабыҙ. Булды. Хәҙер һул яҡты ябабыҙ. Һул ҡулығыҙ менән. Тын алғанығыҙ миңә ишетелергә тейеш. Сығарабыҙ танауҙан. Тағы берҙе. Афарин. Икенсе күнегеү жираф тип атала. Жираф кеүек өҫкә ҡулдарҙы күтәреп ынтылырға кәрәк. Тынды алған ваҡытта ҡулдар күтәрелә. Һәм ауыҙҙан сығарабыҙ тынды, ҡулдар аҫҡа төшә. Башланыҡ. Әйҙәгеҙ. Күтәрелә, ҡулдар күтәрелә, өҫкә, ана шулай. Тынды тиҙ генә алырға кәрәкме? Юҡ, тынды тыныс итеп алырға кәрәк. Бында ҡабаланырға кәрәкмәй. Әйҙәгеҙ, тағы берҙе. Башланыҡ. Ауыҙҙан сығарабыҙ. Ауыҙҙан? Әйе. Тағы берҙе. 5 тапҡыр, был 5 тапҡыр булды. Һәм 5-нсе. Булды, афариндар. Әйҙәгеҙ, хәҙер тауышыбыҙҙы йылытып алайыҡ. Ә мин видеоға төшөрәм. Әйҙә. Әҙерһегеҙме? Әйе. Башланыҡ.
инде йыр өйрәтәбез. Карма. Тагы. Башкортстан илгенем. Әйдәгез Башкортстан йыры. Башкортстан илгенәм түгел, Башкортстан. Әйдәгез. Хәзер үзебезнең йырды кабатлап алайык. Башкортстан бәхет шатлык иле, тыныслыкта һәрбер алтаңы. Уйнаганда, курай тавышында, ишетелә тарих шаңдавы. Ишетелә тарих шаңдавы, Башкортстан. Коры таудар иле, Башкортстан. Сау шишмәләр иле, Башкортстан. Йондодар ишеге, бөтмәт халкым йыры, Башкортстан. Нурлыстан, Моңлыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Моңлыстан, ул безнең Башкортстан. Нурлыстан, Моңлыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Балыстан, уйлым Башкортстан. Сәлем подписчиктарым, бүгін біз Мускаратта қонақта қарағыз. Біз Ришат ағаймен келдік. Қалмағыз исімдеріңіз кім? Хомай. Неке? Самира. Инеке? Анеке? Инеке? Никай. Қалмағыз Айым Радиковна. Мағын. Қайтып, жындай студияға біз. Һез тауышығызға, тынығызға көнегөҙәр эшләп килдегеҙме? Бүгін мен үлгермәнім, һеҙҙең эшләрмен түгел ағайым. Һез Ришат. Шулай. Улайһа әйдәгеҙ бергәләп эшләйек. Беренсе күнеге ул беҙҙең тын юлын яҡшыртыр өсөн Артур әйҙә беҙгә күрһәт әле нисек булырға тейеш. Тын алғанығыҙ һәм тынды сығарғанығыҙ ишетелергә тейеш. Әйҙәгеҙ. Әйе. Һигеҙ тапҡыр. Әйҙәгеҙ. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Әйҙәгеҙ бөтәһе лә бер ишетеп эшләргә кәрәк. Бер ритмда булһын. Һин дирижер икән. Әйдәгеҙ 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5 Ришат арттағылар. Болды, етер, 12 болып кетті. Һигеҙ тапҡыр ғына. Баш әйләндеме? Башы, рәхәт булып қалды. Улайһа, хәҙер әйҙәгеҙ, беҙ һеҙгә үҙебеҙҙең тамыр йыр ансамбленең матур йырын әҙерләнек. Башҡортостан тип атала. Беҙ һеҙгә ул йырҙы өйрәтәбеҙ. Бына һеҙгә һүҙҙәре. Был йырҙы бәлки һеҙ ишеткәнегеҙ барҙыр. Башкортостан бәхет шатлык иле, тыныслыкта һәрбер алтаңы. Уйнағанда, ҡурай тауышында, ишетелә тарих шаңдауы. Ишетелә тарих шаңдауы, Башкортостан. Ғорур тауҙар иле, Башкортостан. Саф шишмәләр иле, Башкортостан. Йондодар бишеге, бөтмәт халҡым йыры, Башкортостан. Нурлыстан, Моңлыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Моңлыстан, күңелем Башкортостан. Нурлыстан, Балыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Балыстан, күңелем Башкортостан. Әйдәгеҙ, өйрәнәйек. Беҙгә оҡшап ҡалды. Әйҙәгеҙ бергә. Башкортостан бәхет шатлык иле, тыныслыҡта һәрбер алтаңы. Уянғанда, ҡурай тауышында, ишетелә тарих шаңдауы. Ишетелә тарих шаңдауы, Башкортостан. Ғорур тауҙар иле, Башкортостан. Саф шишмәләр иле, Башкортостан. Йондоҙар бишеге, бөтмәт халҡым йыры, Башкортостан. Нурлыстан, Моңлыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Моңлыстан, күңелем Башкортостан. Нурлыстан, Балыстан, Сафлыстан, Илбастан. Нурлыстан, Балыстан, күңелем Башкортостан. Афарин! Һеҙҙеке бик яҡшы килеп сыҡты. Балалар һеҙгә һорауҙар әҙерләгәндәр. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Кем беренсе? Һеҙҙең нисә йыр бар? Ғөмүмән алғандамы, или беҙҙең төркөмдә генәме? Төркөмдә. Төркөмдә генәме? Так, мына әлегә сығырға тейеш йырҙарҙы ғына алһаҡ, беҙҙең 28 йыр сығырға ғына тейеш яталар. Онан башҡа еще 5 йыр сыҡҡан. Интернет селтәрендә 5 йыр. Селтәрендә 5 йырҙы тыңларға була. Һеҙ үҙегеҙ кемгә уҡыныҡ? Мен үҙем ғөмүмән музыкантҡа уҡыным. Бала саҡтан мине интернатҡа барып Сибайға тапшырҙылар да, шунан алып мин 94-нче йылдан алып Сибайҙа уҡыным.
96 елда мында Өфөлә сәнгать колледжында оқып сыктым. Сәнгать колледжі, әйе. Элек мәктәбе. Элек мәктәбине, хәзер колледж. Миндә 10 яшымдан музыкаль гимназияда фән укыдым. Файзел Мөхәммәтов исемендәге музыкаль гимназияда укыдым. Һәм уннан соң 11 класстан Мәскәүдә укыдым. Военный дирижер булып. Мин сәнгать академияһын бөттем. Һәм Мәскәүдә хезмәт иттем оркестрда. Безнең военныйдар без. Уларның укыган ерләре сын профессиональ, улар музыканттар. Музыкант духа. Мин тубис мына. Незнайканың ойын коралы бар да, зур ошындай. Незнайка әкиятен караган бармы? Ул ошындай түңәрәк кенә. Ошындай түңәрәк нәмәк кейп. Ну парадта, военный парадта караганда зур ошындай ак самаур кейп уйнар. Шул инструмент тубат, сузофон дип атала, шунда мин уйнайм. Ул ойын коралында уйнауы кыйынмы? Бер яктан кыйын да, бер яктан юк. 16 ел үзеңдә уку тормышыңда унда бирһәң, еңел. Мине 4-нче класста беләгез мин сөп куйдылар. Утыргыз куйдылар да, кутара китап алдылар. Мен бәләкәс кенә һайтып тордым артына. Һез бuna саксофонда уйнайһыгыз. Һез авырмаһыгыздар. Әлбәттә шулайдыр. Чөнки без әзрәк авырыйбыздыр ул. Чөнки безнең тын алу бик авыр хәл. Мин хәзер күрәтәм. Тын алманым сак кына йөрдем. Менә тын алып. Шулай. Демәк, бөтен көз менән тын алһаң, тавышыла көслерәк була. Тавышлы кисерәк булды. Безнең упка зала. Саксофондан башка ниндәй коралдарда уйнай беләһегез? Безнең Рештага ул вообще мультиинструменталь, ул ниндәй генә инструментарда уйнамый. Саксофон, гитара, бас-гитара, диджериду, Австралиянең инструменты, адак Китайдың флейталары, тагын төрле флейталар һәм этнический инструменттарда мин уйнайм. Шулай. Һәдәң төркем ни өчен Бишбармак дип атала? Ул исем безнең вообще кызык килеп сыкты. 2007 елда без егетләр менән рэп фестиваль үткәрдек. Без элек бәләкәсекме яшь булганда шул вакытта без рэп укый торган. Ыштандар кыйып, бандамалар бәйләп. Асан, без һуңнан Бишбармак дигән рэп фестиваль үткәргәндә без сакырдык Казакстандан, Үзбекстандан, Төркистандан, Татарстандан төрле халык рэперларын сакырдык. Именно шунда оештырганда Бишбармак ул безнең бөтә төрки халыктың милли азыгы бит инде, ашамлыгы. Бер яктан уйдасаң, ана бер бармак кына, ул бер бармак бит инде, Бишбармак уже көз. Шул нәмәкәйдән уйдардан килеп, без Бишбармакты бердәмлек итеп эшләнек инде. Төркемгә килгәндә, без ул фестивальдән соң менә Мурат агайгыз Курайсы егет, Марсел агайгыз безлек Мирас бию ансамблендә эшләгәндә, онда без гитара, туба алып курайны халыкты күңелен асып тигер итергән. Ана безгә әйтәләр, нишлә төркем оештырмагыз? Без уйдана башланык. Онан уж исемгә килгәндә, мен әйтәм, әйдәгез Бишбармак булайык. Башта бөтенләй әйтә нимешләп, Ошпашмак түгел, онда беренде Балхак түгел. Вак бәлеш. Бәлеш вак нәмәкәй. Әйтәм, юк, бу хәзер кешеләр өйрәнә дип. Онан моны әйдәп Бишбармак булып киттек. Бишбармак бу бер бәйләнеш, бердәмлек. Һеҙҙең балаларығыҙ йырлаймы? Әлегә килгәндә минең балалар хәтта музыкага мин мәктәпкә апарып караным да, 5 көн генә йөрнек тә бүтән йөрмәк. Но ул ынтыла, ул музыкалая да. Оның исеме Бәхтияр, битбокста эшләй, кулвырзала уйнай. Мин уны специально апарып музыкага бирмәйм. Үзе хайдаһа, чөнки уның икенче һәләттәре дә бар. Ул и һүрәттә төшерә, и ул спортсмен да, бәлки икенче ягасы. Ой, математиканың да һәйбәт, может, ул беренде физик булып китер. Һеҙҙең группала нисә кеше? Безнең төркемдә гомумән 5 командадан алганда безнеке бер 15 кеше. Музыканттарны гына алганда 10-11 кеше бездә. Ханап сыгараган? Әйдәгез. Бас-гитара, барабаны, гитара, курай, саксофон, баян, думбара, ошондай клавишный инструменттар бар. Труба, тромбон, саксофон на 11. Киләсәктә безнең бер уй бар ине скрипка алып куярга, чөнки ул скрипка үзенең тәмен бирә. Шулай. Һуңнан безнең командала ишә администраторлар бар, ярдәмчылар бар. Һуңғы укыган китабығыҙ бармы? Һуңғы укыган китабым минең Магия утра дип атала. Ул үзеңнең тормышыңда иртәнсәк уянудан да түгел. Онда язылган ошондай мәл. Һинең һәрбер кешенең эше төрле була бит. Моны кемдер кискәһен эшләй, көндез йоклай,
Оның ертеңсәге кискеһендә башланырга, сәгать 5-тәрдә. Унда һин определенный вакытта, определенный йокларга тиешең. Шулай итеп, үземнең тормышты ошай дип полкалар гына халып тәрбия эшләү өчен шундай китапты укырга туры килде. Китап укымаһаң, мие эшләмәгән һымак. Сериал Wednesday карадыңмы? Ысын, караным. Баштан алып, ада гына диктем, вис караным. Балалар менән ултырып, рәхәтләнеп. Мен бүген карайм. Бүген карайыңмы? Бәйеүен ятлап өлгермәнем. Һез бәлки сакта мәктәптә укырга ярата инегезме? Әллә шаян булдыгызмы? Әлләгән Беренчедән, мин авыл мәктәбенә йөрнек, унда мин самый примерный укучы булдым. Мин даже өләсәйләр мине котырта торган, ана нәмәкәгә баткакка басып, мин юк, ул баткакты урап үтә торган. Моны әйтәм бит, 94-нче елда без музыкаль интернатына бергәндән алып, унда яңа достар, без өйгә кайтмай, без алып килеп калдыралар да, 1-2 айга, без шунда яшәйбез, ашайбыз, йоклайбыз, укыйбыз. Онда тормыш икенче төрле башланды. Без онда интернат һәм автомәктәп. Интернаттың лакированный идәне була торган. Юнескилар киябез дә. Покрывалман ябылабыз да, һайдап йөгереп барып шуа торган супермендер. Ва, төнге воспитательгә йокы бирмәй торган. Һеҙҙең өсөн нимә мөһим? Халык һөйөме, Бейеү. конкурстарда ҡатнашып, приздар алыу. Аслын әйткәндә, без мәктәптә конкурстарга йөрөнөк. Конкурска һин икенче төрле әҙерләнәһең. Унда бәйге бар. Бында халык һөйөү менән сагыштырганда киләсәккә һалган һымак эшләйһең. Монда һин бәйгегә әҙерләнәһең. Монда ул ике төрле һөйөү дип һанайм. Сөнки монда ла һине еңһәң яраталар. Еңмәһәң һиңә һайталар да, шуннан онытыла. Һин тырышып кире еңмәһәң, бәлки ул килеп сыҡмай, ул һынау. Монда һин сәхнәгә сығып, үҙеңдең халыҡтың һөйөүен еңеп алырға тейешһең. Ул икенсе төрлө. Оның һинең өсөн һиңә бер кем дә приз бирмәй. Мин моны футбол яратам, ә һеҙ моны туп тибергә яратаһығыҙмы? Элек футбол, спорт менән шөғөрләнеп торайныҡ. Хәҙер музыка яҙа башлағандан алып, мин студиянан сыҡҡан юҡ. Бына бассейнға барам. Бассейнда һыу инергә яратам. Мин настольный теннис яратам. Өйҙән сыҡҡанда ошондай ҙур ғына өҫтәл тора, һәм мында мин балалар менән дә уйнайым, төрлө күршеләрем менән дә уйнайым. Һеҙгә быны кем үрҙе? Бөтәһе лә һорайым. Мин бардым да студияға, шунда үҙҙәрҙең салон студияға. Был ҡыҙыҡ, беләгеҙме, ҡайҙан килеп сыҡты? Мына беҙ йәй тураһында клип төшөргәнек йәйгеһен. Онда ҡыҙҙар төрлө нәмәке төҫтәр менән сәстәрен үрҙәрттеләр. Бер генә ошондай локонға ғайна Ришаттың ситяғына мына урып ҡуйҙылар, ошолай ғына ҡысыҡ. Аҙаҡ йәйгенән миңә аҡшаны ла, мин хәҙер ҡышҡыны эшләргә булдым. Мөғжизәгә ышанаһығыҙмы? Мөғжизәгә ышанабыҙ. Сөнки беҙ мөғжизәгә ышанмаһаҡ, көйҙәр яҙалмаҫ инек. Сөнки ул бит баштағы төрлө төҫтәр, хыялдар, ул бөтөнө менән бутайһың да йырҙар сыға. Кемдер һүрәттәр сығара. Ә һеҙҙең кумирҙарығыҙ бармы? Күмерҙәр бар. Өйҙә кисә Моңсаяҡҡайны шунда ятып ҡалдыҡ, йәшәтәм. Күмерҙәр әлбиттә бар. Унан оҡшатып, өйрәнәһең бит инде. Элек бына кассеталар бына булғанда, унда күмерҙәрҙе белә инең. Бына ошо минеке, ошо мине ошоно тыңлай. Береһе тора, икенсе полк. Хәҙер улар төрлө. Шуның өсөн мин үҙемде меломан тип уйлайым, күмерҙәрем күп дип уйлайым. Хәҙерге ваҡытта төрлө музыканттар сыға. Улар үҙенсәлекле тикә музыка эшләйҙәр. Бына һеҙгә сағыштырыу өсөн әйтәм. Мин бит бына йырҙарҙы интернетҡа һалам. Һуңынан статистика буйынса ҡарайым. Көнөнә бөтә ил буйынса 1,5 миллион йыр һалына. Аңлайһығыҙмы? Күпме йыр яҙыла бер көн эсендә 1,5 миллион йыр һалына. Һеҙ нимәгә шатланағыҙ? Нимәгә шатланам? Төрлө нәмәгә. Бармак күрһәтһәләр. Ә если дискотека? То биш бармак килеп сыға. Төрлө нәмәгә шатланырға. Ҡайҙа ул мына яҙыр алдынан йөрөйһөң, быныһы оҡшамай, погода оҡшамай, кешегә оҡшамай, быныһы оҡшамай. Ҡайҙа уянаһың да, бөтә нәмә оҡшай, бөтә нәмәгә шатланаһың. Һәр бөтәһен дә яратаһың. Ҡайҙа мин машинала бармай, специально автобус менән барам.
кешегә карап, инде кешеләр икәнен, оларга елмаям, кайбер кешеләр аптырап карай миңа. Шулай. Кайфтан тора ул моны ничек үзеңне заряжать итә. Моны имидж һеҙҙең образдар бик матур. Кем уйлап сығарды? Буларда үзебез тиктерәбез, был печатьтә эшләтәбез. Аллага шөкер, әле бөтәһен дә акшай. Олар безнең әле сайтта һатыла, моны алырга мөмкин дип торалар. Димәк, һеҙ үҙегеҙ уйлап сығарғанһығыҙ. Әйе. Бик матур. Рахмат. Әйҙәгеҙ, хәҙер һеҙҙең Сират беҙгә үҙегеҙҙең матур йәй тураһындағы йырҙы өйрәтергә. Әйҙәгеҙ. Минем атайым ошо йырҙы ныҡ ярата. Беҙ йәй буйына ошо йырҙы Тыңлап саҡтығыҙ. Йәй буйына машина Афарин. Хәҙер һеҙгеҙ башланыҡ. Әйе. 1, 2, 3, 4. Ҡояш нурҙары тәнемде ҡыҙҙыра, йәйге көндәр йөрәктәр яндыра. Һыуына беҙ ҡыуанышып сумабыҙ һинең менән бергә. Диңгеҙҙә, күлдәрҙә, йылғала бөтә донъя. Һыуына әйҙә. Ҡояш ҡыҙҙыра битемде, күңелләр рәхәт бит инде. Шашлыҡта уҡ итенән көйҙөрөп ҡуйма үтенәм. Яр буйында уйындары, йылғамында муйындан сәпелдәргә яратам. Диңгеҙҙә, күлдәрҙә, йылғала бөтә донъя. Афарин. Күңелле, дәртле йыр. Башҡортостан бәхет шатлык иле, тынысында һәр бер алтаңы. Уйнағанда, ҡурай тауышында, ишетелә тарих шаңдауы. Ишетелә тарих шаңдауы. Башҡортостан, урын тауҙар иле, Башҡортостан. Саф шишмәләр иле, Башҡортостан. Йондоҙҙар бишеге, бөтмәҫ халҡым йыры, Башҡортостан. Нурлыстан, Яңғыстан, Сафлыҡтан, Илбыстан. Нурлыстан, Моңлыстан, күңелем Башҡортостан. Нурлыстан, Балыстан, Сафлыҡстан, Илбыстан. Нурлыстан, Балыстан, күңелем Башҡортостан. 1, 2, 3, 4. Ҡояш нурҙары тәнемде ҡыҙҙыра, йәйге көндәр йөрәктәр яндыра. Һыуына беҙ ҡыуанышып сумабыҙ һинең менән бергә. Диңгеҙҙә, күлдәрҙә, йылғала бөтә донъя. Һыуына әйҙә.
битімді, көңілі рахат битінде. Шашлықта оқитынам, көйдіріп қойма өттінам. Яр бойында ойындар, елғамында мойындан, сәппілдерге яратам. Бірге, уау, дингеде, уау, көлдерде, уау, елғалы, бүті дүния, хауина. Foto düşek. Haydi. Қадірлі достар, біз бүгін музыкаль кәрәтте 2 дәртлі, яқшы, матур йырдар үрәндік. Оқшаны мүхірге, йырлап, шатланып, қуанып ешегіз. Хау болығыз, ұсырашқанға тіклім. Немелер көтігіз? Давай. 3, ура! 5, 5, 5, 5, 1, 5, 5.